Sarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunod, kat maandingay iti sapuyot ni suliso. Ngam no ti tao ngagbitot wano agpasol man, agdalat ta silet ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bitot na, kat sapulan na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Hi, Miss Beautiful. Jane, Naggangot matandi. Wag niyo kanya ka. Jane. Jason. Kunamat Ay, so ti maib. Bagay nagan ko. Miss Beautiful. nabarteg ka manen na si Mang Paet, isu nga uray siyak alulam, di mon mairupaan. Saan ka nga gidaan di taswelaw? Mapan ka di tasupa, ta isu ti pagidaam. Kano, dahito iti kamakang. Unay. Kamakang. Inturog nan. Ay, unay lakit din aya daytoy nga apawk. Saan na maananawa? Saan ngagsarsardeng iti panagbarbarteg na? Ay, dadadaulen na laeng ti bagina iti kasta nga raramiden na. Anay ko. Nagsakit di ulo. Adakmat dito'y swelo. Anay ko. Nagsakit na talaga. Ay, nasaya at magta nakariingkan, Jane. Inturog mulatan di taswelaw, idi simang put ka. Saan da ka mabagkat iti singin mo? Iso binaybay anda ka na naturog dita. Anay ko. Inapapan milaengen ti swelaw nagidam. Nagsakit ti ulo, Lola. Ay, kat, nasubra am nga da, tinaginom. Kasalatan na ka na yun, ti araramidam. Sumursur ka kadag iti babarkadam. Kat no agawid kamutan, nabartekan. Saan mo na mauawatan, ti lubong mau. Nay. Bakwarak, Lola. Ay, mapan kay JCR. Ijay ka ngagbakwar. Sana dito isalas. Nayunam manon di trabaho. Ako na. Ay,
Oh, Jane, agigop ka iti napudot atigo. Nagluto ni Lola iti tinola. May saka mat. Ha? Awag ka nga awag iti Jane kanyak. Jason ko na mata. Ay, Nakarkara sumakit ti ulo kiti kasta nga awag mo kanyak. ay basta. Awagan ka ay ti pudno alagan mo. Ngunay kamutan. Kasla saan ka asingin. Takasta ka kanyak. Para manumot lang na ti mga awag kanyak itinagan ko. Jason ko na. Taday ti bagay ko. Nagtaurak kalpasan na awagan nakit din iti Jane. Ah? Anay ko, nagsakit na talaga ti ulo ko. Agbaliw kang aminin Isardeng mo ti kinamamartek mo. Awan tinasaya at iti daytakan ka. Ikarik, jakon aginom. Asus, Sinulunod kong dayta nga araw. kari-kari man. Anay ko. Awan lat amo ko. Nagsakit na talaga siya. Agpaypayso ka din dayta karim. Wan, jakon aginom. Pexman. Anay ko. Jane. Oy, kitog. Ti ulok si ka. Anay ko, nagsakit. Ay, Diyos ko. Ikarik. Jakon na ginumapulos. Basta may katen ti sakit ti ulok. Nagsakit na talaga. Anay ko. Jakon kabalan. Anay ko. Nagkariman gaya mo na sa anin nga gininom. Kanayo na kasater aramidin na no adarikrik naen na. Ngem numayaten tirik na malipatan naman dagiti karkarina. Bareng nutungpalen nan ati karina italola. Sapay kumaa. Siyak siguron ti karagsaka dito irabaw ti daka. No agbali wende kabsat mo apaw. Uray siyak alola. Maragsakan ak unay no agbali wende singin ko. Ay, singin kayong agpaisaw nga magdumamay ti ugaliyaw. Anya launay nga ta ay ati aday ti arak tadi na pulos may dyan. Wan nga rod lola, grabe ti kinamartek na. Abang ano, into nawanan ti sakay tamarikrik na. Ket sublian naman dagiti sigod nga arapid na. Agsapul manen iti bote ti arak. Di na mataktak deran dagiti karkarina. Hay, unay lakit din aya jay kabsat mo, apaw. Ngunit anong magagawa kung talagang ayaw na? Sino ba naman ako para pigilan ka? Nagpig sa tibagyaw, ngam agin inom ka man Jane. Sapay nagngalawngaw ka. Medyo nalamok ngamin, Lola. Pangpapudot ko lang. Ngalaw-ngaw ko na yukit dinti. Boses ko. Naglaing at tubayat kumantang.
Dayta, nalaukan ni tiarak, dayta daram. Isu akas taman di pa nagras-rasun mo akunak. Kunak manoy karimo na saan kan nga gininom. Mabalin mo ta. Dadaan ti karing lola. Ay, una yun aya apok. Saan anasaya at dayta apaganlurutan. Sapay nagkarika kini Apo Diyos asaan kan nga gininom idi addarikrik na. Ngamanya nga ita, naginom ka manay. Ay, saan anasaya at ti agkare? Asaan mo't atong tungpalan? Ti kare. Ti kare, kat kare. Iso alumbang nga tungpalan. Amin. Basit lang. Kulak lang arudon. Ay. Nay, apay nga yati makder ka. Kurang jay. Ininom ko, lola. Na. Ay, Bit gumatang iti. Arak. ay, anya. Ay, nagpigsa ti bagyo rumwar ka pailaan. Sapay kas nagsalsala ka na magna. Nga si Daglang mati istora pagkatangat. Kabaulak nga oray tumarayat. Kaya't yung makita, no? Kasano ti panagtaray ka? Lola? Ay, sumardin ka man. Kita lang arudan na di mo kabalan. Basawan ti rumrumwar. Delikado di tarwara paw. Mabitak lang, Lola. Lola, ikay laking din na yan. Ay, Akala ko, ikaw. ay, Jane, nagsubli ka dito, hindi ka rumrumwar ko na. Jane! Ay, Jane! Nagsubli ka dito, kunak lang arudan. Jane! Ay, una yan. Jane! Ay, konsumisyon na talaga na ichay ngapaw. Papanawa ti amo na manipod na isungsong kadagiti arta kababarkada na. Ay, kuma, si bibiyag pa'y dagiti dadakkel da. Tay soda ti mangisuro ken kuana. Nagpigsa di angin na. Kasla maitayabak matan. Ikakagumat ti mapaniti istor. Talaga nagpigsa ti angin. Anay ko. Anay ko ti batong ko. Matumbat di positi kuryente ti batong ko. Janain, mapantay sa ospital. Ha? Apay, Lola? Inawagan nak ni Kapitan.
Nakita da ka no ni Jane na napandagan ni ti poste ti kuryente. Anya, alapog, agrubwat kan, mapanta ni di ospital. Agturungan dito iti service ti barangay, itulod da tayo di ospital. Jane, nasaya ata nakariingkan. Janine, ayan ni Lola. Rimor biit, iso tigim matang iti agas mo. Saan pulos na pimampanaw iti abay mo. Iso a pinarawar kun, tapno makalang abmot iti presko nga angin. Sana bale, taas idaglang ti paggatangan na iti agas mo. Kasta ka di. Apa ya, cek may garaw dagiti sakak. Ha? Kwa, malagip mo ka diti napasamakan ka? Uwan, napandaga na kiti poste na tumba. Idi natumba, gapo iti napigsa nga angin. Kan gapo iti bartek ko. Kalapasan ti amin, jakon amo dagiti simmaron na napasamak. Jane, patib kerem ko mati pakinagem mo ha. Anya ti kayat mo asawan. Naputod dagiti dua asakam. Tanarumag dagiti tulang mo. Anya? Saan? Sana mabalinda ito. Jane. Sana naputod dagiti sakak. Kalma ka kuma, Jane. Kasanong agkalma akat naputod ang dagiti sakak. Sana mabalinda ito. Kawan ti karupang damang putod ka dagiti sakak. Isang Jane, dagiti sakak. Kawan ang kayo ni Bay na doktor. Ayop kayo. Api-api na dagiti sakak. Sana mabalinda ito. Sana mabalinda. Sana mabalinda. Nagrigat ti sasaadag Lola. Depilid at ugawan ti pagtugtugawak. Apaw, no dimngagak la kumaidi ti pamagbagayo. Sana kumamot ang nagbanag kakastoy. Diyak nagkurang iti pamagbagakan ka, apaw. Anak ko day di inam. Katsyak tinang padakkel kada kayong agkabsan. Idinapukaw da kada tayo. Iso adyak ngarod kayat ama isagmak ka. Nasakit mo't para kanyak ti makit kita kakasasaan mo ita, apaw. No tinumpal ko kumadag iti karik, asana kon nga agin inom. Adya ko nagbarbartag. Sana kumamot anay isagmak, Lola. Nagkarkariyag pa iti Diyos. Adya akong agin inom. Tunggalad dari krik na numabartagag.
Ngamjak pulos tinungtumpa, Lola. Syakmat lang tinangaramid iti pakaisagmakang. Ita, sana na maisubli dagiti sakag anapukaw ko. Gapumat lang iti kinasubag ko. Agbabawi akman. Ngam naladawan ti amin. Lola. Apaw. No adda ikarim iti Diyos, dagos atong palam. Saan amasapol ti Diyos ti may sa amaang, tung palam ti ingkarim nga aramitan. Di ka nga rod agkarkari, no di mo mat tung palan. Ecclesiastes chapter 5, versikulo 4, nga aging ka iti 5. No makaadom ti uminom iti arak, nangalawngaw ka, kat agbaling ka amaang. Maysa kinamaag ti agparten. Dagiti Proverbio, chapter 20, versikulo 1. Pagsarmingan. Insurat ni Jovi Dupais para iti Lady L Channel. Agyamanat itingkay panang tarapay.